Kabu gara shimlum simsa ai Christmas aten adaw rai nga u ga, ngu na dai hku hkalum la mayu hku re. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, mungga zinghki panra kaw nna Shakawn Kungdawn laika daw kaba 50, kaji 1 hte kaji 5 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta nhtawm, Yehowa jaw ai mungga ngu ai ga baw npu hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re ai. N-gawn tau wa Karai Kasang Yehowa gaw mungga jaw dat wu ai rai nna, jan pru ai maga kaw nna shang ai maga du hkra, lamu ga hpe shaga wu ai. Kaji 5, hkungga nawng let ngai hte ga shaka tawn da ai nye a dingman ai ni e, ngai kaw hpawng marit, nga ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Ya ndai mungga gaw Asap a mahkawn ga langai mi re lam chye lu ai. Asap gaw myihtoi langai hku nna mung, mahkawn shakawn ninghkrin agyi hku nna mung, Dawi hkawhkam a prat e, Yehowa nta hta e, Karai Kasang hpe shakawn na matu san da hkrum ai wa re ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai Asap a mahkawn ga hta anhte sharin la mai lam gaw, hpa ni rai ta ngu shaloi, mungga jaw dat ai ngu ai. Galoi jan pru kaw na jan shang lamu ga hpe tsun sai ngu ai lam. Langai mi gaw, hkungga shatai na matu ga shaka da chyalu mung rai nga ai. Dai majaw, ndai mungga hpe Christmas ngu nna hkap la ai ni yawng hpawng wa marit, sa wa marit, sumsing lamu a dingman ai ni, dinghpring ai amyu rai manit dai, ngu ai lam re. Re ai majaw, ndai mungga gaw anhte a matu htoi tu nga na lam re, ngu hpe mu lu ai. Hte maren, amyu sha ni e, madat mu, sakse a matu mara jaw da sai re, hkungga a majaw mara n dara sa na, ngu nna pahkam jaw ai mahkawn ga mung re ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw, ndai zawn nga mungga hpe e anhte myit yu nna, Yehowa Karai Kasang gaw dai mungga jaw dan da sai. Rai nme, dai shi Yehowa jaw ai mungga gaw kaning san ai wa rai ta ngu hpe dai ni anhte jawm myit na matu re. Rai shaloi gaw, ndai mungga gaw matsan dum ai wa re, sumnung ai wa re, galu kaba ai wa re, nachying n gaw n wai ai myit rawng ai wa, ayan shagu mara tam nna jeyang ai wa n re, tut nawng daru nga ai wa mung n re, prat dingsa pawt nga ai wa n re, anhte galaw ai yubak hte maren bai tai ai Karai n re, mara lu ai hte maren ari jaw ai wa mung n re, dai mungga ngu ai Hkristu gaw galu kaba shangun ai wa re, tsawra ai hte n gaw n wai myit hpring ai wa re, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, 1 Yawhan daw kaba 2 kaji 1, 3 hta yu ai, yubak n galaw myit ga, galaw hkrup ting pyi, Hkristu ngu ai dinghpring ai wa hpe shaga u, shi hpe anhte lu la da saga ai re majaw, yubak a matu htinglu htinglai, gawng malai tai ya na matu, hkungga di na ga shaka mung tawn da ngut chyalu re. Dai gaw mungkan ting a matu re. Dai majaw, Yehowa a hkang da ai hte maren hkan nang nga yang gaw, shi anhte hpe chye chyap ai majaw, anhte shaga ai hte maren mung htan ya na re, ngu ai hpe mungga hta e dai hku mu lu hku re. Dai majaw anhte gaw mungga ngu ai Hkristu hpe shaga na sha ahkyak ai, mungkan ga kaw grai hkum zup ai zawn nga hkam sha nna, tinang a myi hte mu lu ai lam kaw myit jung noi nga baw n re, ngu ai lam, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 12 kaji 13 kaw na 21 hta yu ai shaloi mu lu ai. Tinang dai sutgan mahkawng da tim, Yehowa hpe n shaga ai sha nga ai wa gaw, Karai Kasang hta hpa sutgan mung n lu mahkawng ai hte bung ai wa re ngu nna ga shadawn shajaw da let ai ndai sharin shaga hpe mu lu hku re. Dai re ai majaw, dai ni anhte hpe e tsun dan da mi, anhte ga hpaw de tsun ai hte maren, sumsing lamu a dingman ai ni, dinghpring ai amyu rai manit dai majaw, wa marit ngu na tsun ai hte maren, mungga hpe anhte bai shaga yang, shangai wa sai Yesu Hkristu gaw anhte jung noi nga ga ai rai yang, anhte gaw galoi mung hkum zup nga na re, ngu lam ni hpe myit n-gun dat ding let, ndai Hkrismat hta kabu gara let dai mungga hta anhte galu kaba wa ga, ngu ga sawt dat ai hpungdim ai hku re. Mungga hpe na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Ngai myit mang lam, Madu a chyeju rai, ngai hkawm sa lam, Madu a chyeju rai, dai ni ngai chyeju hte sha, hpa hkrit sa n ra, chyeju hte sha, hkye hkrang la hkrung sai, yawng yawng chyeju rai. Chyeju yawng chyeju, Madu e, yawng gaw na a chyeju rai. Chyeju yawng chyeju, Madu e, yawng gaw na a chyeju rai. Ngai myit mang lam, Madu a chyeju rai, ngai hkawm sa lam, Madu a chyeju rai, dai ni ngai chyeju hte sha, hpa hkrit sa n ra, chyeju hte sha, hkye hkrang la hkrung sai, yawng yawng chyeju rai. Chyeju yawng chyeju, Madu e, yawng gaw na a chyeju rai. Chyeju yawng chyeju, Madu e, yawng gaw na a chyeju rai.